Dyson'ın en güçlü, en yeni ve en akıllı kablosuz süpürgesi. V16 Piston Animal. Tek başlıkla halıları ve sert zeminleri temizler. Konik fırçalar saçları ve tüyleri fırçaya dolanmadan toplar. Hazne tozları sıkıştırır, 30 güne kadar hapseder, boşaltılırken geride toz bırakmaz. Ayrıca Submarine başlık sert zeminlerde ıslak temizlik yapar. Dyson'ın en güçlü ve en akıllı kablosuz süpürgesi. Dyson.com.tr ve Dyson satış noktalarında.